sekalian, Assalamualaikum. Kali ini di video saya akan menunjukkan cara saya masak nasi biryani daging. Diikuti dengan bagaimana caranya menyediakan rempah biryani masala. Saya akan tunjukkan bagaimana caranya, dan bahan-bahan yang perlu kita ada ialah daun salam, bunga lawang 2 kuntum, sebatang kayu manis, lada putih 1 sudung makan, 4 biji buah pelaga, 1 sudung makan lada hitam, 1 sudung makan jintan putih, 1 sudung makan jintan manis, 1 sudung makan ketumbar, dan 4 kuntum bunga cengkeh. Semua bahan ini kita akan sangaikan dalam kuali, sangai hingga naik bau. Setelah siap disangai, masukkan rempah ini ke dalam blender kering dan blender sehingga halus. Rempah inilah yang dipanggil rempah biryani masala, yang selalu orang gunakan untuk dijadikan rempah di dalam nasi biryani. Dan rempah ini yang akan kita gunakan untuk membuat nasi biryani yang saya akan masak nanti. Sediakan sebuah periuk, nyalakan api, dan masukkan 1 cawan minyak masak, kemudian masukkan setengah cawan minyak sapi, gaulkan kedua bahan ini di dalam periuk. Teruskan menggaul kedua bahan ini sehingga panas. Kemudian masukkan daun salam, 2 kuntum bunga cengkeh, dan 2 biji buah pelaga. Sekarang boleh masukkan bawang merah. Di sini saya menggunakan 10 biji bawang merah dihiris-hiris. Gaulkannya sehingga bawang merah itu nampak layu. Masukkan juga 1 sudung makan garam. Garam ini yang akan menjadi perasa di dalam nasi biryani kita. Kita tidak memerlukan gula kerana kemanisan itu datangnya dari bawang. Masukkan 7 ulas bawang putih dan 2 inci halia yang ditumbuk lumat. Tumis bawang merah, halia, dan bawang putih ini sehingga semuanya sekata.
dan benar-benar layu. Jangan tergopoh-gapa hendak memasukkan bahan seterusnya. Pastikan bawang ini betul-betul layu dan agak kekuningan. Bawang telah layu. Masukkan 1 sudu makan serbuk cili, diikuti dengan 1 sudu makan serbuk kunyit. Gaulkan lagi tumisan. Masukkan 5 tangkai cili hijau. Cili hijau ini dikirat 4, tetapi jangan putus. Kemudian masukkan 4 biji tomato yang diiris. Pada masa ini juga masukkan rempah biryani masala kita yang telah dikisar tadi. Tiap kali nak masak nasi biryani, saya akan membuat rempah biryani masala sendiri tanpa membeli rempah paket di luar sana. Lebih senang dengan membuatnya sendiri. Gaulkan bahan tumisan kita sehingga ia sekata. Tambahkan 1 cawan air rebusan daging. Sebelum membuat nasi biryani ini, saya telah siap merebus daging. Saya gunakan daging segar yang belum masuk frozen lagi. Basuh dan rebus daging itu sehingga empuk. Air daging rebusan itu jangan dibuang karena akan kita gunakan di dalam nasi biryani ini. Air dan ketulan daging ini sangat wangi karena kita gunakan daging yang segar. Kemudian kita tambahkan lagi 3 cawan air dari rebusan daging ini. Masukkan 3 biji ubi kentang, saya potong dalam bentuk wedges. Jika Anda memilih kentang yang dibelah 4 pun boleh juga, terpulang kepada Anda bagaimana hendak memotongnya. Masukkan yogurt plain sebanyak 100 gram. Kamu boleh dapatkan di pasaraya yang terdekat. Masukkan daun ketumbar. Saya gunakan dalam kuantiti seikat daun ketumbar, dipotong-potong. Gaul ratakan semua bahan-bahan ini.
Sudah siap gaul rata, kemudian tutupkan periuk. Biarkan hingga mendidih. Ianya telah mendidih. Pada masa ini kita masukkan telur yang telah direbus. Telur rebus ini saya kelarkan 4 di sekelilingnya. Pada masa ini juga masukkan 5 pot beras panjang, yaitu beras biryani yang telah siap direbus. Cara rebus beras biryani boleh lihat di deskripsi video di bawah. Taburkan juga sekali bawang goreng. Diikuti dengan daun bawang. Tutup sekali lagi periuk. Dan di atasnya simpankan bekas yang berisi air. Tujuannya supaya uap di dalam periuk tidak terkeluar dan nasi biryani masak dengan sempurna. Sambil itu perlahankan api. Selepas 15 menit kita lihat nasi biryani daging kita. Itu dia nasi biryani daging dah siap. Untuk mengelakkan nasi biryani daripada patah, kacaunya menggunakan chopstick. Ya penonton, tidak ada usaha yang mengkhianati hasil. Nasi biryani masak dengan sempurna. Keharuman dan kelezatan nasi biryani ini datang dari daging yang segar dan rempah biryani masala yang kita buat tadi. Selamat mencoba resepi ini. Jangan lupa like dan komen, subscribe channel saya supaya channel ini dapat berkembang dan kita dapat berjumpa lagi pada video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Bye.